Gusto ko, okay ka. Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kabikolan, maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon Okfm. 97.5 Okfm. Gusto ko, okay ka. Nakatabay kang patigdi sa 97.5 Bangon Okfm. Asiman na simulcast sa PBN TV5 FB Live oras alis 5:31. Aksyon Bareta sa Okfm. Mga bareta sa Radyo Nasyonal, Internasyonal, Karawan, Showbiz, Salud at Sinegosyo sa inunang maantabayanan digdi sa mas pinakusog, mas pinahiwas at mas pinagayon na DZOK-FM 97.5. Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalauman ng mga broadcasters. Kaibahan ang mga reporters na mapaabot ng mga lokal na bareta sa luwas ka istasyon. Aksyon Bareta sa Okfm. Aksyon Bareta sa Okfm. Buenos dias, good morning, marandadaw, Bicolan, Jasiman, Pilipinas. Alaw po ni na Miyerkules, pizza 6 kan Enero taon na 2021. Digdi sa Bangon Aksyon Bareta sa mga asadong lingkod. Sa karan po ni Ron ini po si Danny Audio sa lado teknikal. Barangay Kapitan Jonathan Lopez kan Bilaur Camarinesor asin sa karan ka mga pagriba. Enod sa mga pamayukan barita sa lado nasyonal, dugang na PhilHealth contribution, sinuspindi ni Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Bareta sa Okfm. Mga suspitsado sa pang-abuso sa simbang sa flight attendant na si Christine Dasir na tinawan ni na 72 oras kan PNP na magsuko na kamo. Aksyon Bareta sa Okfm. Iba pang pamayo ka na barita sa lado lokal o lado nasyonal. Pagbalasa ka na mga regional directora sa iba pang halagon official kan obras publika sa din mamaloy pupuna na sa Bicol. Aksyon Bareta sa Okfm. Budget ka na Bicol Medical Center nagtalubo ni na 236.22%. Huli ka na bagong lay na pinagpanidawan ni Congressman Gabi Bordado kan tercer distrito kan Camarinesor. Aksyon Bareta sa Okfm. Mga direktor kang kasuriguros na ugma, huli ka na mayong eleksyon. Aksyon Bareta sa Okfm. Website kan City Hall natuyawan kana sarong konsyal kana syudad. Aksyon Bareta sa Okfm. Iba pa nga pamayo kana barita sa lado lokal. Kumilik naga pabor sa mail voting. Aksyon Bareta sa Okfm. Yan para sa mga pamayukan barita lokal asin nasyonal. Detalis, pagkatapos kan nakapira mga hanap buhay ni Kapitan Jonathan Lopez.
Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, puro-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rice coffee sa morning, rice coffee sa evening, rice coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Budan sa detalles ka na barita inot sa lado lokal o sa lado nasyonal. Nagapaloy na direktiba si Presidente Rodrigo Duterte sa Philippine Health Insurance Corporation na suspendero muna ang dugang na premium rate sa mga membros kani sa tao kan sinasapo pangunana kana pagtios ka na mamanawan huli ka na pandemya. Mismo si Duterte nagapalos ng kasagwana sa PhilHealth Chairman Dante Girana na din na muna implementar ang dugang na kontribusyon kada bulan. Pabor ko ta na digdi sa Presidente ni ulit kinakaipon madugangan man ang mga benepisyo kan mga membro sa alagad huli kan kasakitan ng kampanahon na epekto pa ka na pandemya, pinagmaray na suspendero mo na ang kontribusyon. Enot ng pinagtalangkutan ang paglangkaw, ngunya na taon na sa 3.5%, hali sa dating 3% kan taon na 2020. Alagad hulit na nagagrangay ang mga empleyado na mamati sila kan mas mapagabat pangunan na panahon kinakaipon na demo na implementar, sabi sa patanid ka na Presidente sa PhilHealth. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa detalles sa mga tugang sa lado lokal, nagkapaluwas nin data ang City Health Office mapanapit man sa panibagong kaso na naman nin COVID-19 na digdi sa Siyudad ng Naga. Naidagdag ang bilang na ini sa mga nainot nang nagpositibo sa inot na daw na pagsabat pasanakan na bagong taon. Sinabi kan Banggi ni Alkalde Nelson Ligasyon sa pagimangkan na sa iyang post sa Facebook. Sabi kanina ang seso pati naman kan Naga City Health Office. Sabi na ang kadagdagan ngunyan aldaw anasinda igwan nin exposure sa dating mga nagpositibo sa COVID-19. Kung kayo nag-impone nin lockdown sa kanya-kanyang mga residensya, asin sa mga nagpositibo naman, nagpapadagos ang contact tracing sa pagkuhiyat kan na virus. Sabi ni Alkalde Nelson Ligasyon, paulit-ulit ang sa indang pangapunan na kung pwede magkasunod sa protocol na itinatao na lokal na gobyerno. Sana kuta na liwat na maotro ang enot ng mga record kan na syudad na halos mayo nang naidadagdag na mga nagpopositibo sa COVID-19. Ang syudad kan Legazpi kanakagisa ng aldaw nag-anunsyo si Alkalde Noel Rosal na halos mayo nang nagpopositibo sa COVID duman sa Legazpi City. Aksyon Bareta sa OKFM. Carlo Baldosa. Halangkaw na restrong bilang ning mga aksidente sa Dingnaga kanang naging Pasko asin paglaog kan bagong taon. Sigun sa report, dahil mababa sa 5 vehicular accident ang nairehistro sa laog kan siyudad. Sa laog sa Nisrong Aldaw, sinikay mabalinin mga motorsiklo. Yan ang napag-araman kay Police Lieutenant Colonel Errol Garci Torena
ang Deputy Chief for Operation kan PNP naga na si Gundigdi, embelto sa mga naaksidente kini. Ang mga nakainom ng arak, nangyari dahil ni kung rush hour na kunhain, nagkita ng mga inis sa tinampo, mantang ni Baman kung banggi, halis ay rinuman o party. Apuera kayan, may mga na-record man yung self-accidents na tulos man na dalagan sa ospital, huli man ini sa 24 oras na operasyon kan Central Communication Center, kan Sudad ng Naga. Tuwid na operasyon o Bangon Bareta sa lado lokal para sa 97.5 OKFM, ini si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Isinibog na ni Presidente Rodrigo Duterte ana sayang inot na kasuguan na dapat pondo na ang mga paputog sa Pilipinas sa norong taon o man na ngunyan na taon na 2021 urog na sa pagsabat kang Pasko ay semana bagong taon na. Sa pinaluwas na payagan Presidente sa telebisyon na binawi na inot niyang kasuguan sa total firecracker ban sa maabot na Disyembre ngunyan taon na. Sinabi ni Duterte na pinaglalauman na huli kan dakula epekto sa mga negosyante ay simana mga empleyado kana mga factory kana mga paputok duman sa Bukawi, Bulacan na pinagbara na dahil na muna idagos alagad kinakaipuan na ang magdesisyon na kaniyuan mga hepe ekutibo ay siman ang mga police station sa lambang munisipyo kung kinakaipon ipapondo magdidepende na sa mga lokal na gobyerno. Tiwala si Presidente Duterte na malulugi talaga ana mga taga Bukawi, Bulacan na asin pwede magsara kan sa idang industriya sa paputok magiman ang mga ordinarong empleyado mawawa ranin na trabaho. Sa iyong pinaglinaw na itinataon na ninda ana poder asiman ang desisyon sa mga lokal na gobyerno alagad kung dahil natutugutan na yaunin sa idang diskresyon na mantang ana sa iyang rekomendasyon na pwede kaikuan ng mga firecrackers o kaya man fireworks sa mga komunidad o kaya man sa barangay. Tangari makalikayan na asin kinakaipon siya na ang stricto implementasyon na kan social distancing. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa lado lokal, eksakto ng 18 minutos na lang antes na magabot ang alas 6 din na pagkaaga. Pinag-appoint bilang member kan Bicameral Conference Committee duman sa Kamara Baha si Congressman Gabi Bordado tangan isanang kabali sa magdisenyo kan pinal na forma kan bill mapanapit man sa paggibo o pagkataon in medical scholars sa mga madununong na mga estudyante. Ini base naman sa napagkasunduan asin man permahan ni Presidente Rodrigo Duterte na kung apodon Doktor para sa Bayan Act. Si Duterte dahitulos pinahaloy ang pagperma sa Republic Act number 11509 sa kahagadan mismo kan sayang mga kalyado sa Senado asin man na Kongreso na dapat sa pagimang kan na bill matabangan o kaya man matawanan pagkakataon ang mga madudunong na estudyante na makapagtapos ning pag-eskwela o kaya man mag-eskwela na maging doktor ngapit pagabot nin panahon ang magayunon na programa sabi ni Congressman Gabi Bordado magayon lalo pa nakabali siya sa mga congressman na nagpasar nin na bill tangan isanang ang ibang mga hospital lagos na mapagayon na sin madagdaganin na pundo tanganing magkaigwaning dakol na doktor. Sarong dakulan example dyan ang Bicol Medical Center na ibang-iba na ang sendang itinataong serbisyo daw sinasabing public hospital. Si Congressman Gabi Bordado nagpahayag na saraw siya sa mga co-author kan bill o kay man Republic Act 11509 na dagos ng pinagpirmahan kang Presidente. Aksyon Bareta sa OKFM. Bangon Report. Hill de la Cruz. Labi-labi ang pasalamat kan sarong may sarili kan L300 ban na inot lang na ipaabot ang pagkakawara sa banwaring karamuan Camarinesor na kung saan ini ang makakabalik na saya
matapos na maini ang ma-recover o masumbungan kan mga autoridad mientras ato nagapatrolya mga banang alauna 15 ning pagkapon kasod duman sa barangay Tabigian, Karamuan, Camarines Sur ang mga elemento ng Karamuan Municipal Police Station sa pangyayari ni Deputy Chief of Police sa GC Abel H. Portugal Jr. Mientras tantong sila nagapatrolya kan sa idang madukayan ang abandonadong bihikulo na pagkasadiri ni Dexter Rehoso Trinidad 44 anyos sa residente kan Barangay San Bartolome, Novaliches, Quezon. Nayaon sa gilid kan tinampo na kung saan ini may description na Mitsubishi L300 model 205 na kulor puti. Sa ginibong verifikasyon na diskubre naman na nasa bitna nga bihikulo ang pinagkarnap kang nakaaging January 3, 2021 na kung saan ini na plus alarm digdiyo sa probinsya ng Camarines Sur. Mientras tanto, ang nasa bitang bihikulo ang yang pamanungo niya naka-standby sa Hipatura Camp PNP mientras tantong pinag-verify ang nasambit ng mga papilis kan sinambit ng bihikulo. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon Okfm, ini Mansel de la Cruz, gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report. Aksyon Bareta sa OKFM. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak angin. Herbal supplement na may 12 natural herbs. Hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak Herbal Supplement Syrup for Kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang Angie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OKFM. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kompleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Ticulandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Ticulandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Para
para sa samahang matamis pero di nakaka-diabetes? Subukan na ang Sweet and Fit Stevia Powder. Ang Sweet and Fit Stevia ay mula sa halamang stevia na mula sa pinakaunang stevia farm sa Pilipinas. Sweet and Fit Stevia Powder. Good for cooking, hot and cold beverages. Best for your coffee. Walang kolesterol, calories at carbohydrates. Kaya purong natural at mataas ang kalidad. Sweet and Fit Stevia. The Philippines first. Support local. Buy local. Mag-Sweet and Fit Stevia na. Sweet and Fit Stevia. Sweetens life naturally. Mabibili na sa inyong mga Suki groceries, supermarkets at drugstores sa inyong lugar. Mabibili sa Mercury Drug. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapin pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Dan ipapapod ka na Senado ana Presidential Security Group PSD nganing mag-atubang sa pagdangog sa Senate Committee Abdul sa maabot na Lunes maparibit man sa COVID-19 na vaksina. Sigon kay Senate Minority Leader Franklin Dillon na pwede sila makakuhanin ibang mga impormasyon na maparibit man sa pagbabakuna hali sa ibang sorsa. Sa ipang sinabi na magkakaigwang sindanin na iguanin na diretso si Presidente Duterte na gamiton ang sayang braso kontra sa Senado sa pagikan executive privilege sa alagad na demi nangangulugan na danan na idadangos ang trabaho sa na mag-imbestigara sa pagpapulsit ka na COVID-19 na vaccine sa Pilipinas. Sinabi pa kan leader kan minoriya na igwang na siya nakuha impormasyon kung paano nakalaog sa nasyon ang dairistradong bakuna kontra sa COVID-19 alagad dahil na siya nagtaw na iba pang detalye. Sinabi man ni Senate President Vicente Soto III na siya ang chairman kang committee on kana committee na mapaapoda sa sinabitang Senate Committee hearing sa pagdangog alagada imbitaran ana dahil pamanida pinag-iimbitaran ang PSD ulita ana pagdangog dinda maparipit man sa roadmap o kay man mga plano kan gobyerno maparipit man sa pagbakal kan storage sa siman distribution sa bakuna kontra sa virusa. Enot ang pinagpalawas din patanay si Duterte na magkakaigwa ng krisis ang Kongreso asiman ana ekotibo ko na Manchester sida na porusaon ang PSD na magtaram. Nagkataon naman siyang abiso sa PSD na dahil na siya na magtarama asing gamiton ang saydang diretso din ulit siya ang bala asin dabo niyang pakiarman na kung nagpasadiring desisyon ang PSD sa pagpatudok ng bakuna laban sa COVID-19. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa detalye sa magatugang sa lado lokal, nagpalawas na ning anunsyo ang lokal na gobyerno kan Banwan kan Pamplona na kung sain kansilado na muna ang nagabos na transaksyon sa saindang opisina. Pinalawanag mismo kan sinambit ng munisipyo na magapon pizza 4 sangkod na pizza 8 ngunyan na simana o kaya man ngunyan na bulan mayo na mo naning transaksyon sa munisipyo habang ang module sa sinman distribution naman kan DepEd mapon January 4 asin iyan matapos January 18 na 2021. Pinagdesisyonan ini kan local interagency task force tangan sa nang dahil na magulakit pa ang virus sa bitbit kan COVID-19. Matatandaan na nagkapera sa mga opisyal kan lokal na gobyerno kan Pamplona ang tinamaan kan virus. Aksyon Bareta sa OKFM. Kung nakatabay si RD, unattended an sa imong telepono.
Il de la Cruz. Arestado sa Banuaning Calabanga, Camarinesor, ansarong negosyante. Matapos ni answer ba ning mandamiento de aresto, mga ba na alas 10 ng pagkakasod duman sa barangay Pagatpat, Calabanga, Camarinesor, na kung saan ang mga element kan nga Calabanga Municipal Police Station sa panginginot ni Police Lieutenant Mark Espanya, ang Deputy Chief of Police, pinag-arestar ang akusadong si Zacarias Calaro Jr. E. Agaton, 48 anyos, may agom sarang businessman, as ang residente kan Barangay Burabud, Calabanga, Camarinesor. Sa bisa kan warrant of arrest sa pagbalgar kan Republic Act 8048 o ining inaapod na Coconut Preservation Act, na kung saan na ang mandamiento de aresto pinag-issue ni Honorable Judge Erwin Berhelio Ferrer, ang presiding judge kang Artese Branch sa 63, Calabanga, Camarinesor, na may pitsang December 9, 2020, na kung saan ang pinagre-recommended na piyansa nagkakalaga ng 36,000 pesos. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon Okfm, iniman si Hil de la Cruz, gusto ko, okay ka. Report! Lahat ko nagkatabay si Ernie Marpil, sabi mo mag-upload, alagad na kukontakan sa imong telepono. Ngunang sa iba pang detalles kan barita sa lado nasyonal, nagsugo na si Presidente Rodrigo Duterte kay Secretary Mark Villar kan Department of Public Works na wish na puna ng pagbalasa kan mga opisyal kan DPWH sa mga riyon asiman sa mga district office, kabali digdian mga regional director asiman mga district engineer. And aksyonan ni kan Presidente kasunod man kan mga nairot na report kan Presidential Anti-Corruption Commission na may nagkapira mga district engineer asiman director kan obras publika ang imbulto sa korupsyon na nakasabot ang nagkapira mga listador. Inainot naman pinaggarana ni Presidente Duterte alagad nagindigar kan mga akusasyon na kan PSC ni ulit na dahil lamang kinuha na si Dani Lado, pinagluwas na sanaan sanang pangaran na may man sila nagapaarama asin na mayong due process. Apira kan mga opisyal kan obras publika, bagiman ang mga opisina kan Bureau of Revenue, kinakaipon magpunaman kan silang pagbalasa kan mga opisyal na sarop mani sa kabali sa korupsyon, sabi pa ni Duterte. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa iba pang detalyes sa mga tugang sa lado lokal, ipinag-anunsyo ni Congressman na El Rey Villaparte na sa kadakulan kan congressman o labis sa 300 na mga congressman maugma niyang ipinagpahayag na nag-number 2 siya sa overall na bilang kan mga congressman na pinakadakol na naipasang bill asin lagos ng pinagpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Sabi ni Congressman El Rey Villaparte, sunod siya kay Congressman Rupos Rodriguez na inutang nakapag-file ning nakulman na bill. Ipinahayag kan na Bicolanong congressman na salo siya sa mga naging principal o kaya man original author aron kan pinag-aapod na E-Governance Act, Bangko sa Barrio Act, asin man ang mga local bills na sa iyang ipinagpasar na papakinabangan kan mga Bicolano. Apel kayan sa iyang pinagpahayag na ang pag-establisar kan Bicol Women's and Children's Hospital duman sa Banuang kan Pamplona, asin kasabay man kan pinag-aapod na Bicol Medical Center Modernization Act na kung saan kabaliman si Congressman Gabi Bordado sa mga naghinguhan na madagdaganin na hospital bed capacity asin man kadagdagan na pondo. Dinagdag pa ni Villaparte na ang pending approval duman sa Senate ini sa conversion man kan na BISCAS o Bicol State College of Applied Science and Technology na maging university. Kabali pa sa sayang pinagbida ang Bayanihan 1 asin ng Bayanihan 2 Act na pinakinabangan kan gabos sa bilog na Pilipinas. Pero kayan, sabi niya na igwapa siya mga pinag-convert na mga local roads to national roads, maghahali sa Kamsol, paduman sa Albay, asin man ang Diversion Road na naghahali sa Banuang kan San Fernando, Camang Sur, paduman sa probinsya kan Albay. Aksyon Bareta sa OKFM.
Ernie Marpil. Ernie Marpil. Last call. Ernie. Bangon Banwan Report. Una sa pagparagos kanipa pang barita sa lado nasyonal. Tinawanin 72 oras kana Philippine National Police ang mga suspitsado sa panggagana na asiman pang abuso sa flight attendant na si Christine Dasirna, 23 anyos. Inang pinaluas na patanid kan happy mismo kan Philippine National Police Director General Debon Sinasa. Anat pigtaon ng plaso tangariga mataon ng pagkakataon na magasuko. Hinagad man ka na happy kan PMP sa nasyon sa mga kapamilya o kay man mga mahal sa buhay na isuko na sa idang aki. Mentes na aram na siya ng mga pangaran na mayo na silang dumana na kung na day pagaring magasuko sa lawag din 72 oras mapipiritan ang mga autoridad na maggamit ng pursa kung ini kinakaipuan na. Ana sinabitang krimen sa Roman ngunan sa pinagatatawan atensyon ka na Philippine National Police mantang igwanang erot na tulong mga suspitsado nag-atuban na nina kaso kriminal sa husgado. Alagad iba pang anwalo pang iba padagos pang pinaghanap asina tinatawan ni Danin na panahon sa lawag din 72 oras na kundi pagari magsuko tibad ano pa ang mangyari sa senda, sabi pa sa patanid ka na PNP. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa iba pang detalyes sa magatugang sa lado lokal, mas pinatindiman ang kasuguan ngunyan sa Banuang kan Nagawa Kamang Lisur. Ini may koneksyon sa pagpositibo sa COVID-19 ni Vice Alcalde Pay Pidong Gonzaga. Matatandaan si Gonzaga enot nang pinag-announce na karakaging January 1 nagpositibo ang resulta sa ginibong swab test sa iya sin na-discover na magpon papalangkan pit sa 24 karakaging bulan ng Desyembre. Nagkakigwana siya ni virus asin day man maintindihan o day makuha kung sain niya nakuhaan na virus. Takalakuling pinagdudumanan ang Vice Alcalde kan sugma interong nagkasalibot sa manuang kan Goa kan biglang maga-istrikto ang implementasyon na sinugo mismo ni Alcalde Marcel Pan sa PNP maging sa mga traffic enforcer. Igwanin na citation na ticket para naman sa mga dai magkasunod sa papautob na protocol sa nasa binang munisipyo. Ang pagkasulot ni face shield asin man na face mask ang istriktong ipinapasunod na kung day ka magkasulot ikasiguradong titikitan asin na mabayad ka sa munisipyo. Pero kanya nangapunan pa si Alcalde Marcel Pan na ang paglaog sa mga establishmento komersyal maging limitado na muna kasabay pa kan ibang mga opisina sa munisipyo. Enot nang nahalit pagkatapos na sa ginigibong contact tracing na mga nakaibanan o kaya man nakaulay ni Vice Alcalde Gonzaga sinasabing dakol na mga tagagawaan may okay man dakol na mga tagagawaan na direktang nakaulay o kaya man na direct contact sa Vice Alcalde kung kaya sinda nahalit na tibaad magdakulan bilang kan tatamaan in COVID-19. Aksyon Bareta sa OKFM. Gusto ko, okay ka. Halina
Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ang Rachel, Tagalabaw, Libmana. Sakit yung stick mo. Wala ko parang nadigay ako ng maasim para pag may kalamansi yung dinidigay ko eh. Sabi mo, 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko, yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City. Mga tugang, dainan niya to po problemahon ang pagpasiring sa harayong lugar kan kasentrohan para magsaod nin hulita, igwa na kitang mas haraning masasaudan. Ang saudan sa Kalawag San Felipe Market, mababakal ang preskong sira, karne, gulay, sagkod iba pang mga pangangaipo kan pamilya. Marahay na bareta man para sa mga buot magnegosyo. Tatabangan kamo kan saudan sa Kalawag San Felipe Market na magpwesto kan sa indong mga paninda sa kantidad na 100 pesos sana ang aldaw. Malinig, mahiwas, barato ang pwesto sa saudan sa Kalawag San Felipe Market. Ang saudan sa Kalawag San Felipe Market yaon sa proposed Kalawag San Felipe Matiway Road in between Karangahan and Clupa, Naga City. Kaya magpasiring na kita sa saudan sa Kalawag San Felipe Market. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang makinis? Ipinakikilala ang sabon ng mga artista. Kahamis Fresh Organic Soaps. Kahamis Fresh Organic Soaps. Ito ang natatanging 2-in-1 organic na sabon na kojic na may glutathione pa. 2 kilalang ingredients na kinikilalang may bisang pampaputi at pampakinis. Kaya mga kumare, subukan na ng mapatunayan. Kahamis Fresh Organic Soaps. Totoong makinis, gandang kahamis. Sa kahamis, ibabalik ang malabibi mong kutis. Mabibili sa The MSQ Supermart, Cabral Bicolandia Supermart, CVS Convenience Store, Quick Stop Convenience Store at sa ibang drugstores. Kahamis Fresh Organic Soaps. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CVS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CVS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CVS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Panahon na naman ng sakit. Oras na para bigyan ng laban ng katawan. Bigyan ng Bonakid Preschool
3 Plus. Di lang basta gatas, may triple boost formula na puno ng immunity nutrients. Tulong para may laban ng katawan. Sa halagang 222 pesos SRP lang for a 400-gram pack. Bonakid Preschool 3 Plus. Together with a balanced diet and healthy lifestyle for children over 3 years old. Not suitable for use as a breast milk substitute. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Mula sa pagparagos kan iba pang balita sa luwas kan Pilipinas, Hong Kong nakadiscovery kan presensya kan bagong COVID-19 na baryanta na mas delikado asin na marikas mag-ulakit ana pasayro hari digdi sa Pilipinas kan Disyembre 22 ang Hong Kong health official nagpayag na apat na mga bagong kaso kan baryanta ana nadiskubre sa idang nasyon. Ang sarong kaso 30 anyos, babae sarong Hong Kong resident na nagbalik hali sa Metro Manila kan nakaging Disyembre 22. Si Chuk Xiong Kiana ang pamayukan communicable disease branch duman sa Hong Kong Health Department nagsabi na ana sinabitang residente kan sa idang nasyon na pinag-tagdinda bilang case number 9003 nagabot sa Hong Kong via flight PR 300. Ang case 9003 nalunad sa PR 300 nag-abot sa Hong Kong kanapit sa 22 kan Disyembre hali digdi sa Pilipinas sigon sa alipot na virtual press briefing. Biyan estando digdi sa Pilipinas, sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Berere na ang Pilipinas sa paragos ang ginigibong koordinasyon sa International Health Regulation tangarig makakuha pa kan iba pang detalye kan maparibit man na discovering bagong COVID-19 variant nali pa ang pasero digdi sa Pilipinas. Aksyon Bareta sa OKFM. Carlo Baldosa. Uminabot sa 21 barangay sa Nabuak Camarnesur ang nalantop ng tubig baha mantana sa 20 pamilya man ang pagkiribakwar. Naman gandang huraw na pagbugunos ng uran ng talikod na mga aldaw. Sa impormasyon kan NDRRMO Nabuak, 79 individual ang kinaipuan na i-evacuarikan sa mga binaang lugar, partikular na sa barangay Antipolo-yang, Santiago-yang, San Isidro Poblacion, at San Francisco. Mientras tanto, nakapurli naman daan na kasudma ang mga evacuees sa barangay Antipolo-yang, alagad ang mga hali sa duwang barangay, anyaon pasagod sa ngayon sa evacuation center. Sa presente, dosing barangay na sana ang lubog pagirari sa baha, alagad luway-luway naman dahil nagbababa. Mga pudang dunyan kan NDRRM Nabuak, duman sa mga magurang, nung kang palamok taon ang senda mga kaakyan sa baha, tangan ni may veteran ng mga hilang sa kublit, turog na ang leptospirosis. Dagdag na balita sa lado lokal para sa 97.5 OKFM. Ini si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Sa iba pang detalyas magatugang sa lado lokal, State of Elimination Program ang ipinapahayag ngunyan kan City Veterinary Office sa panginot mismo ni Dr. Julius Ilad mapadapit man sa programa kung paano mababawasan ang padagos na pagdakulkan na bilang nin mga layas na ayam o kaya man na ido digdi sa syudad ng Naga. Kan nasugma ipinahayag ni Ilad kan makaulay mismo kan Bangon Banwan. Sinabi niya na ang State of Elimination Program apat na kayo ang ginigibo ninda tangan sinang maipasunod asin magkatotoo ang sa indang pangadyon na dagos nang mabawasan ang bilang kan mga ayam. Enot, ang aral daw na pag-ikot kan sa indang team, tangan sinang si Udon, ang mga ido na nagpaparalayaw-layaw sa nasa gilid kan tinampo. Pagkadua, iyon na magkataonin na tamang informasyon sa publiko kung ano ang sa indang gibuhon, kung sinda interesadong magkatama ni na ido. Ang pantulo, iyon naman ang koordinasyon sa Barangay Council na dapat magkaigwanin laumanin ayam
para duman sa mga mananakop kan tanod asin pigkatukdoan na anibapan mga personalis kan na barangay tangani sinang dagos na ining dakopon. An pang-apat iyon na an pagkapon kan mga lalaking ido tangani sinang day na magdakulpaan sa indang lahi o kay day na makadisgrasya pa ning babaeng ido. Sabi kanina, kadagdagan pang kampanya, tangani silang masuportahan ang elimination program. Iyon ang pagsagibo nin ordinansa na i-penalize ang sisayman na responsabling nagatama ning ido na pinapabarayaan sa naini. Pwera kayan, tinatawanan pa nin halangkaw na multa para naman sa mga may sadiri naman na pinapabayaan silang magparalakaw-lakaw ang mga ayam. Matatandaan haloy ng problema digdi sa syudad ning Naga. Takon minsan may mga ido na yaon sa gilid kan na tinampo, igwa pa ning mga ati na ikinakalat sa kada pagkaga. Kung kaya sabi mismo ni Dr. Julius Ilad na talagang dapat seryosong kan sa indang opisina ang elimination program. Actually po, mayroon kami in place na regarding dyan sa stray dog elimination. Unang-una po siyempre yung araw-araw na pag-ikot. Pangalawa, meron po tayong mga billboards na ilalagay sa 10 strategic locations dito po sa Naga. Pangatlo po, meron na po kaming binigay na catching net at saka dog cage sa mga barangay. Pang-apat po, meron po tayong programa regarding po sa free castration sa mga lalaking aso at pusa. Sa tingin po natin, makakatulong po yan sa stray dog elimination. Pero ganun pa man po, kailangan pa rin natin ng information, education, communication campaign, katulad po ng ginagawa natin sa ngayon. Baka po sakali na ang mga mindset ng irresponsible dog owners ay maging responsible naman. Yan, Rastanto, may koneksyon sa bagay na yan. Idinagdag pa ni Dr. Julius Ilad na naigwanin na pag-aadal sa mga ido na sendang nga na-discovery na an ido na okay man an ayam na lalaki sa babae na sendang nga pinag-adalan sa laog ning 5 taon. Dahil sinda makatubod na ini pwedeng makaproducer okay man makaugbon ning aki ning 60,000 sa laog ning 5 taon. Sa sendang pag-aadal, sa laog ning 1 taon, 2 beses nakirag ang babaeng ido, kung kaya 2 siyang beses pwedeng mag-aki sa laog ning 1 taon. Kung kaya sa sendang sumada, posibleng okay ba kung makangalas na biglang magdakulan na ido kung kaya talagang ini dapat na seryosohon. Siring man kan na ikos na sa kada pag-ugbon ka ni pinakahababa na ang 5 aki. Mayroon nga pong, may share ko lang po, mayroon nga pong pag-aaral na ang isang pares ng aso, walang gagalawin. After 5 years, 60,000 dogs. Nako, sa 2 pares lang yan? Ano isang pares po, babae lalaki, walang gagawin. 5 years, 60,000. So grabe, makupalan suba-suba ang problemang ini kung pabayaan kan local government unit. Opo. Kaya nga po naging routine na ang mga programang ito, activities, ito sa Naga. Aksyon Bareta sa Okfm. Disganadoan sarong official kan City Hall, huli ka na malayaon ang website ka na lokal na gobyerno kan syudad, apisar na ang syudad Tinaga, iga pang dakulang karatula, palawag sa City Hall. Welcome to the city of good governance. Kulan na sabiyon sa nakan sarong konsyal na si Konsyal Hildur Salis nakakasupog. Apisar kang pigasabing padaturan kan City Hall na good governance alagad, disganado siya sa serbisyo kan website dahil updated sa yung pinagbuyagyag sa yung privilege speech sa kasod mga sesyon regular na priba kani. Naobserbahan niya sa website kan City Hall na ang pinakauri kana sa idang updated 2013 pa
pinagasabing updated alagad taon pang 2013 kan annual investment plan baging iba pang hinanap na mga ordinansa. Man ka na reklamo ka di ba mga taga Ciudad Dinaga, naghanap nina o nag-search ka na mga importanteng ordinansa alagad di man makuha sa website. Pinagbuyag-buyag pa ni Konsyal Rosales na bakunan dapat mapakaray o kaya dapat mapakaray ka na IT Advisory Board ka na lokal na gobyerno magiman an oversight committee. Diulit na kampano pa ni Konsyal Gabi Bordado, asiman Presiding Councilor Miles Ragged Arroyo, iyo ang nag-sponsor kansarong ordinansa na dapat maging updated ang website ka na lokal na gobyerno. Sabi kang Konsyal, bidoon mo yan, 2013 pa, ang annual investment plan, mayo ang mga importanteng ordinansa, arog kang pinakauring ordinansa sa trapiko, asin iba pa na dapat maaraman nin kana mga taga-Syudad Dinaga, asin iba pang lugar na dapat maaraman kung ano ang nangyari sa pigasabing good governance na lokal na gobyerno kan syudad. Ang permisa ng updated, iyo ang opisina ni Alkalde Nelson Legasyon na nagpapalawas ng mga press release. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa lado lokal pa mga tugang, ugmahon si Alkalde Tomas Bongkalunta kan makaulay kan riding in tandem kan nasugma. Ini mapadapit man sa pagtugot ni dating Vice Governor Fortunato Ato Peña na maging provincial o kaya man maging municipal administrator sa Bangon kan napili. Sinabi ni Bongkalunta na dakulaon na tabang sa LGU ang paglaog ni dating Vice Governor Ato Peña. Taperkan sa iyang eksperyensya sa pagtukaw sa manalain na posisyon sa gobyerno. Matatandaan si dating Vice Governor Ato Peña, haloyon siyang nagtukaw bilang budget officer kada panahon ni dating gobernador asin ngonyan Congressman El Rey Villafuerte. Pagtukaw sa General Services Office sa sinibapang mga opisina sa Laucan na Kapitolyo. Aperkayan, pagkatapos na mag-resign siya bilang Vice Governor, kinuha naman siya kan Department of Interior and Local Government Unit bilang consultant. Tangan isa nang mag-introduce kan mga amendment na gigibuhon sa lay, lalo na sa pagpapasunod sa mga local government unit. Sa iya pang pinagapod na Christian Innovative Leadership na sa iyang implementar naman kan panahon na siya Vice Governor kan probinsya kan Camarines Sur. O yan pahayag ni Alkalde Tomas Bongkalunta. Ano ko lang pong advantage on the part kang LGU Pili sa ang efekto kayan sa serbisyo sa katawang Kampili. Isip naman gabos kung ano ang pagkataho niya. Ito bagang dara niya kay ito Christian Innovative Leadership. Then, yung sayang experience kadakol sa kooperatiba ng kuryente, sa pagkabisi gobernador, then sa DILG mismo, National Office as consultant, then kadakol pa pong iba na sa iyang inagihan bilang pinapunta niya mang iba-ibang posisyon sa gobyerno at din sa pribado. Nyan rastanto kan sugma man nakolay mismo kan riding in tandem si dating Vice Governor Ato Peña. Sinabi niya na nagkatugot siya na maging administrator kan banuang kan pilit tanganing maiser niyaan sa iyang knowledge. Matatandaan kanakaging bulan ni Desyembre kadinot nang magputok-an na bareta na ang dating Vice Governor pinagkaulay ni Alkalde Tomas Bongkalunta na maging niyang running mate sa maabot na eleksyon 2022 bilang Vice Mayor. Alagad kan na sugmapig sabi kani na may pamaning malinaw na orulay alagad dahi niya hinahalian posibilidad na liwat siyang magbalik sa politika. Ay po, aday paman po figurunayan, ang figurunayan ni kasano niya kung paano napakaraya ang pagpalalayan ng pili.
Actually, ngunyan, maray naman nga nila lagyan. Kundi, sabi ni Mayor Tambugalon, pakaraw yung tapa ngaya. Kaya institutionalize na ngaya ang mga opisina, ang servisyo pigata sa mga tao. So, yun ang pagigibong mo yan. Pero na ipatabi kami dahil nag-uurulay ka sa politika. So, anything may happen, depende sa kagustuhan ng mahal na Diyos. Aksyon Bareta sa OKFM. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panoon man ang karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin. Herbal supplement na may 12 natural herbs. Hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Care Essential Oil Roll-On. Ito ang may ginger at mint oils para sa banayad at preskong pakiramdam. Lahat ng hanap mo ay naririto. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang yan sa Bodega Glassware, the Houseware City. Sila ang may pinakakompletong houseware, kitchenware at glassware, maging pinaka-latest na home appliances at iba pang mga kagamitan. Kaya tandaan, Bodega Glassware, the Houseware City. Dahil bawal ang mahal, ito sa bodega. Bodega Glassware, the Houseware City, Prieto and Abella Streets, Peña Francia Avenue, Naga City. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan. Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang Angie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga at Kalusugan. Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali. Dito lang sa 97.5 OKFM. Mommy, galing ka sa labas. Baka may bakterya. Akong bahala. May Surf Antibacterial. Safe ang pamilya, safe pa ang bunsa. Huwag ka nang mag-alala. Antibacterial, antibacterial yan. Kayang-kaya kang protektahan. Malinis ang labada. Fresh wais at mabango pa. Tanggal na kakatakot na bakterya. Surf Antibacterial. Tanggal ang 99.9% ng bakterya. Safe at protektado based on lab tests. Mabangong presyong wise pa. 550 SRP lang. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Kaya pa mga panabol na barita sa lado lokal, pinadakula ni na 236.22% ang budget ka na Bicol Medical Center. Inan pinagbuyagyag ni dating alkali Abang Mabulo, ang Chief of Staff ni Congressman Bodado, inikasunod ban kan pagkakaaprobar ka na Akta Republika 11478 o kay man ana mas midpid sa Bicol Medical Center Modernization Law. Mayroon duman mismo si Congressman na Gabi Bodado yung nagpadino kan sinabitang bill asin na naaprobaran sa Senado o sinman sa Malacanang. Tangariga dugangan ang bid capacity kana Bicol Medical Center. Sa ngunyan, kung labi sa 200% ang dugang na budget, halis sa dating 28 milyon o kaya man 28.550 milyon na budget sa maintenance and other operating expenses kana BMC, nagasakata iningunan sa 232.792
milyon na pesos sigun pa ki abang mabulo. Sa ipang sinabi na dakulang bagay, si pinagpaninuan na bill ni Congressman Budado, tangari nga ma-upgrade ang kakayan ka na Bicol Medical Center, pati na sa mga pasilidades asin piglalauman na pwede pang magdugang ini. Igwa ng mga darakulang edipisyo, asin dudugang pa ni mga emplado, asin mga doktora, asin bid capacity. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa lado internasyonal, duman sa Israel, nagsugo na si Prime Minister Netanyahu ning full asinman strict lockdown sa bilog na nasyon. Pinag-anunsyo ang striktong lockdown sa maabot na Webes o kaya man sa aga, pizza 7. Sabi na duman sa Israel, entero nang nahadit ang gobyerno matapos na kanakagisa ng Desyembre 27 na hiling ng dakolon na record ang tinalamaan na COVID. Nagpaluwas na nin na kusugaan na ultimong ang mga Pinay o kaya man iba pa mga OFW na nagtatrabaho duman ang nagkumpirma na talagang halos day na tinutugutan pang magluwas ang nasisayman na may umanin importanteng kalakawan. Halos may pinagkaibadigdi sa Pilipinas na padikit-dikit man na nagbabaan sa inang ekonomiya o kaya may ekonomiya hulimangkan enterong lugi ang negosyo. Aksyon Bareta sa OKFM. Samantala sa lado kan na showbiz, enterong suportado kan mga amiga ni Claire de la Puente. Si Claire de la Puente, iyo palan ang nanay ni Gregorio Angelo Rafael de Guzman, nanginginotan sa mga pinag-aakusahan na naggagadan ki Christine Dacera na kung sain na nakuang gadan sa laukan na sayang pinagdadagusan na kwarto. Si Gregorio Angelo, aki ni Claire de la Puente, ang nagsabi na imposibleng siya man logos ta siya certified bading asin ikinakaati niya asin day niya talaga magibo ang makipag-sex sa sarong babae ta bako yan ang sayang type ang gusto niya kapwa lalaki. Si Gregorio pinagsuportahan man kan mga kaamiga mismo ni Claire de la Puente na imposible na bagay na yan tapon kan aki sa kun na ining makapagtapos nin pag-eskwela anas mga kalalakihan ang nakapalibot sa saya. Aksyon Bareta sa OKFM. Yang itiripunan ka mga detalles ka na balita lokal asin nasyonal digdi sa Bangon Aksyon Bareta sa mga lingkoda. Ako po si Danny Orios. Ini man po, si Ronron Enon. Lado Teknikal, Kapitada Jonathan Lopez, dismabalis po kan sa idong pag-antabay. Sa indong naantabayanan ang mga bareta sa lado nasyonal, internasyonal, karawat, showbiz, salud, asin negosyo, digdi sa mas pinakusog, mas pinaiwas, asin mas pinagayon na DZOK FM 97.5. Liwat madadangog Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalauman na mga broadcasters. Aksyon Bareta sa OKFM. Gusto ko, okay ka. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya nataguran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself sa full service